Krasalo juda thayo hohom dodamke palaileka hasteni lukuro khatongma bai ha bubagrani asemeni shal obo haikeno 12 takor jolawo bo bubagrani asema shal palaijaka oro manjaka 12 takor jolani tipra mothani MLA Biswajit Kalaina khobei kubuni tangpangro Lukurokni khachuksa bubagra bosongni hamkrai manthai tei thinang kahamni bagai mokol mukti khiklainai bubagrani bisibrei jiba ajaimani shalno khatung khajani bisingti palaijak tipramotha tei bubagrano kha furnai lukurok abohaino tongthokjak mangfli kasaka takar jola amchaini bubagrani ayokolok tei bosongni lukurokni bagai naharjak tangbutang mothang ongna tuikhai surimung bai gothar tei tongthokmungni bisingti bubagrani ajaimani shalno palaiei moneijak mokhangni mangfli kasaka o shalo MLA Biswajit Kalaina khobei kubuni aldungsong tongbaikha Ini 4 Julai 2023 senjatana saimano dini sini khawo belanya sen tongtholaiza sen belanya khusi tangan mimba sini dini o sini Tripura hasteni kaisa sen jotana kebo saimia krai jotana sini khawo sini 186 king sini Maharaja Sri Pradip Vikram Vishwa Manikali madde o madde ni ronre sen dini belanya khatong khazak kamni inda sen saimano sini bobagra sini Tripura sarona asike hamjangma bai sini khawo tabo bini bagai asa khamjangma sen khulugi mania bini thani sen basa khamjang mo o hamjang no rogino sen tini sini aro 12 takar sala assembly constituency ni ngai sen bai baksa phaimanja phaikia sini honorable MLA sini Sar Biswajit Kalaina ei phaimanja phaikia sini o jagawa sini Tripura mothani senior leader sini borongna Arjun ei bahino phaimanja phaikia sini aro 12 takar jala block committee ni president borongna Athapuni Jamatia ei phaimanja phaikia sini aro Junalni Sipaijala Junalni Vice Chairman Borongna Sudev Devarma ebo Phaimanja Bhai Sinaro YTF ni Vice President Borongna Omiram Devarma omakino Phaimanja Bhai Sinaro TWF ni kabangma sini Secretary sini Borongna Jai Biroja Devarma sini TWF District ni Secretary Borongna Jai Usha Devi Jomatia Sengate Sorola Devi Jomatia Boyjonti Devarma Anjali Devarma kabangma or jaga Sinaro tini TWF, YTF, Tripura motha milei bubagrani asema sama sen palai rigi tini belanya anandana bisingti sen palai jagai tongo sudu sini 12 takar jala assembly simi jotona saimano Tripura haste gnangai tini o bubagrani asema salno jotono tongthokmani bisingti sen tini khabang kha khulogoi sen tini o palai tongo tei sen jotono sen tini media ni trotinya sen asan sanani musumo bubagrani ayo ke logoi tongthong bubagra sini Tripura haste sini Tripura sarno saljak mutunai manan inteng sen poito tango poito ni bisingti ni bubagra sakman kaham tongtong nei sen bin thani suriwo tei diai Bisramganj ni Shibuni Gokthum Bureau Report Khumpui